Madainn mhath bho Ulapul. Tha e mu 8:45 anns a' mhadainn. Tha beagan solas a' nochdadh anns an adhar a-nise. 'S e an-diugh an latha as giorra dhen a' bhliadhna. Nise, bidh a' ghrian ag èirigh an seo aig tree minityn yn jeh naoi agus a' dol sìos mu leath i ndiaidh a trí, 6.5 uairean a thìde de sholas an latha. Dùbhlan a th' agamsa ruith bho seo aig Ulapul gu Àird Ghaoithe air a' chosta an ear fon ùine sin. Fo 6 uairean a thìde gu leth. Tha mu 58 cilemeatair ann, tha mi a' smaointinn. Tòisichidh mi a' cur m' òrdag anns an uisge an seo air a' chosta an iar. Bidh mi a' ruith tarsainn air Alba ann an dòigh, ruigsinn a' chosta an ear, cur m' òrdag an sin, agus an dùbhlan a th' agam a dhèanamh fo 6 uairean a thìde gu leth. Sin mi, òrdag a-staigh dhan uisge agus tòiseachadh. Tha cuideachd dùbhlan eile ann, sin trèana, tha ticead agam airson aig 3:30 ann an Àird Ghaoithe. Dùbhlan faighinn air an trèana sin. Sin cilemeatair, agus air a' chiad chnoc a ruig sinn dìreach a-mach à Ulapul, tha e fuar an-diugh. Dol a thoirt an seacaid dhìom a-nise, toisg gu bheil mi blàth. Ach tha e soilleir. Tha na seallaidhean àlainn an-diugh, tha mi an dòchas gum bi deagh sheallaidhean againn. Rinn mi a' chiad cilemeatair air an astar. Feumaidh mi cumail ris an astar sin fad an latha. Sin 4 cilemeatair deiseil. Tha am pìos seo snog. Deagh sheallaidhean ann. Agus tha mi a' faireachdainn gu bheil mi a-mach ann an àite gu math àlainn, roinn nas fhaide suas. Seall air sin, tha seo gam dhèanamh beagan nas slaodaiche. Tha e cho àlainn, feumaidh mi stad agus dealbh a thogail. Oh man. Solas na maidne air na beanntan agus cuideachd a' ghealach ann. Tha e sònraichte. Mo charaidean. Halò. Halò, madainn mhath. Solas àlainn a-nis a' nochdadh air na creagan air mo bheulaibh. Fèidh, shuas an sin. Tha mi dìreach a' ruigsinn a' ghrian a-nise. A' chiad phìos de ghrèin air m' aodann. Wow. Tha mi cuideachd a' faighinn sealladh dha na beanntan, Seana Bhràigh. Cha chreid mi nach e Seana Bhràigh a th' ann. An seo seachad air Loidse an Ruaidh Dhorcha an Ear, agus seall deigh air a' cheum. Tha e fuar an seo, chan eil a' ghrian a' faighinn a-staigh an seo. Uai, fad a' gheamhraidh, chanainn. Right. Chan eil cus tìde aig an t-slighe mu 500 meatair uile gu lèir. 'S dòcha gur seo an cnoc as motha. Tha mi dìreach a' coiseachd. Oir, ged a tha mi slaodach a' coiseachd, deireadh an latha tha 16 cilemeatair air an rathad. So ma tha mi slaodach, tha mi an dòchas an tèid agam a ruith gu luath an uair sin. Agus cothrom an deoch a ghabhail, ach chan eil mi gu leòr òl sa chiad uair a thìde. Sorry. Sin bothan Cnoc Daimh. Sin agaibh Cnoc Daimh, Cnocan Daimh air a chùlaibh, agus Loch Daimh air ais an sin. Tha beagan is 19 cilemeatair, beagan is dà uair a thìde is 5 mionaidean. Beagan air chùlaibh, bha mi ag iarraidh a bhith. Ach tha tòrr deigh air a bhith air an t-slighe. 'S e doirbh astar a dhèanamh. 'S e alt ann deoch ann. Oh. Tha sin cho fuar. Goirt air do cheann. Ach tha blas cho glan air cuideachd. Ach 's e cuideachd caitheamh ùine gun chiall a th' ann an seo, so tha mi a' gluasad. 23.5 cilemeatair, beagan is dà uair a thìde gu leth. Tha seo abhainn a dh'fheumas mi coiseachd troimhe. Tha mo chasan fliuch co-dhiù, so. Yeah. Tha e gu dearbh boglach a-nise. Seo agaibh bothan an taigh-sgoile. Oir 's e seann taigh-sgoile a th' ann. Abair àite a dhol dhan sgoil, eh? Cha mhòr letheach slighe, beagan air cùl an ùine. Dòchas nach bi feum agam a dhol aig peilear mo bheatha aig an deireadh. Gheibh mi dealbh. Mo chleachdadh an dèidh meadhan-latha. Mar sin seo an ìre mhath àrd-sìl a' ghrian. Agus a-nise, tha mi os cionn nan sgòthan cuideachd. Shìos an sin, ceò anns an tràigh. Tha am oibrean beagan goirt. Tha mi a' smaointinn gur e sin bhon deigh na bu tràithe. Cha b' urrainn dhomh gluasad no ruith gu h-àbhaisteach. Agus tha e beagan goirt. Agus seo, tha mi an dòchas, deireadh an dìreadh. Bu chòir gum bi mi a' cromadh an ìre mhath fad an rathad bho seo gu Àird a' Ghaoith agus tha mi an dòchas gum bi, oir tha feum agam m' astar a thogail pìos math. 4 uairean, 36 cilemeatair. 36 cilemeatair. Battery ùr. Feum agamsa battery ùr. Slaodach! Tha mi ag iarraidh faighinn dhan rathad aig Aighear. Tha mi an amharas gu bheil 's dòcha 2 chilemeatair, 3, aig a' char as fhaide. B' fheàrr leam a bhith aig an rathad an-dràsta fhèin. Ach nuair a gheibh mi dhan rathad, tha mi an dòchas gun tèid agam gluasad nas luaithe. Ò, tha mi a' tòiseachadh a' fàs beagan sgìth a-nis. Chan ann tric a chanas mi seo, ach tha mi air mo dhòigh glan a bhith air ais air rathad, rathad mòr ceart. Agus dol seachad air eaglais, eaglais gu math eachdraidheil air a' Ghàidhealtachd. Croig, co-cheangailte ri na fuadaichean anns an sgìre seo. So cuiridh mi fios mu dheidhinn. Ò, tha mi sgìth. Sin 45 aig 5 uairean air an sròn agus 40. Nì mi a' chùis air! Uill, beagan nas fhaide a thìde dhomh agus èiginneach, suidheachadh èiginneach. Uill, is pit an diesel sin a-mach. The average man, he would take a fright. Uill, ach seo mi, nì mi a' chùis a-nise. Well, I am a country boy. Don't like the city. I'd rather be at home watching the telly. 39 mionaid ri dhol agus 5.5 cilemeatair. Bidh seo teann. Yes. Àrd a' Ghaoith. Yeah. Come on. Sin trèana. Tha tràth. Tha fucking tràth. An trèana air tràth. Well, sin e. 'S dòcha nach fhaigh mi cothrom buntainn air a' bhus-ceumann. Math luath. Well, dè thachair ma-thà? An do dh'fhalbh an trèana? An d' fhuair mise dhan a' mhuir? An d' fhuair mise air an trèana? Well, rinn mi a' chùis air, ach mar a chì sibh an seo, cha d' fhuair mi am video ceart, bha na settings ceàrr leis a h-uile càil a bha a' dol, chlàr mi timelapse agus cha do mhothaich mi gus an robh mi air an trèana a' falbh dhachaigh. Bha feum agam steap thairis air fensa, chuir mi m' òrdag a-steach dhan a' mhuir, reub mi thairis air an fhensa agus stad mi m' uaireadair nuair a fhuair mi chun an trèana. Sin e, an trèana. Rinn mi a' chùis air, 48 cilemeatair air an sròn. Rinn mi coiseachd mun cuairt. Leth an dèidh 3, seall air sin. Sin dol fodha na grèine agus mise a' suidhe air an trèana agus mi air a' chùis a dhèanamh air mo dhùbhlan. Abair faireachdainn. Ach, abair cuairt.